Аԥснытәи амшын акыр ибеиоуп, еиуеиԥшым аԥсыӡкқәа рыла, аха урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аамҭак азы иумкыр иӡсаны даҽаџьара ииасуагьы. Уахь иаҵанакуеит Акамшьиа. Ареспублика ақыҭанхамҩа аминистрра аҟны 2020 шықәсазы изларҳасабыз ала, аӡыни ааԥыни амшын иҭыргар акәын 42 000 тонна акамшьиа. Ари аус аҟны хадаратәла ахархәара рзыруеит Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа. Амшын иҭырго акамшьиа аус ахьадыруло анаплакқәа маҷӡам Аԥсны, аха иааидкыланы иаҳҳәозар, акамшьиа акраамҭа иалагӡаны амшын иҭыргаз 10 433 тонна роуп. Уи иалҵны абиуџьет иаланагалахьеит 17,50-тәи миллион мааҭ. Ҳаԥхьаҟа иазыԥшуп даҽа ф-миллионк рыхә акамшьиа. Амшын аҿы иркуа акамшьиа анаплакқәа рҟны илаганы иалырхуеит ашылеи аԥсыӡтә хәшеи. Иааидкыланы иаҳгозар, ари аус иабзоураны абиуџьет ашҟа инеир акәын 72 миллион мааҭ, аха уи залыршахом аԥсабаратә цәырҵра иахҟьаны. Даҽакала иаҳҳәозар, сынтәа амшын шҟәандаз иаанхеит. Имаҷымхаӡеит иара, аха абри аӡынра анааи убысҟан аҽеизакны иҟалоит, аҽеизак убысҟаноуп ианҭырго аӡы. Сынтәа иҟамлаӡеит убри изы ахҭыс, избанзар аӡы ахьшәашәара ҟамлеит, уиаҟара иазымхеит. Аӡы анхьшәашәалак ауп арҭ рҽеизакны иандәықәло. Ари Урыстәылантәи идәықәлан, абас, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Қырҭтәыла, нас абра Аԥсынтәыла иааиуеит. Сынтәа Қырҭтәыланӡа илеит, нас аӡы хьшәашәара ҟамлеит, аҽны изнамкит ари. Амшын аҿы иҟоуп иара, избанзар амшын, анаука иадҳәалан аӷба иныҟәоз ирбеит. Иҟоуп иара, ирацәаны иҟоуп, аха аҽны изамкит, ари аԥсыӡ хәыҷуп, ари амшын ипланы ианало иузкӡом ус. Иара Урыстәылагьы имыхьшәашәаӡеит, сынтәа Амшын Еиқәа Урыстәыла зны-зынла аҵаа иагоит, аха сынтәа иҟамлеит уи аҩыза. Сынтәа еиԥш амшын аҟәандара иахҟьаны акамшьиа амшын ианрызҭымгоз аамҭа ҟалахьан уаанӡагьы, иҳәеит Мурман Соломко. Акамшьиа акра ареспубликаҿы азин ҟаҵан 2020 шықәса ԥхынҷкәын 16 рзы, иара хыркәшахоит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.